Бар дүйнөнүн барынан качып баратамын өзүңө шашып тосуп алчы кучагың ачып апа сени көргөнү келдим бүтпөйт экен тирүүлүктө иш Туған күніңіз құтты болсын, өміріңіз ұзын болсын. Ардайым ушундай улуусуңуздан урмансыздык көрүп жүрөрүңүз. Бул жерде кыздарыңыздын, келиниңиздердин аз да болсо сизге өз саптары бар. Апаке, бүгүн сиздин майрамыңыз куттуктап келип турат балдарыңыз. Үйүбүз шаңга толуп бүгүнкүдөй ар күнү ачык болсун маанайыңыз. Кеңешиңиз, акыл айтып жардамыңыз, дем берет дайым бизге караныңыз. Апаке, туулган күнүң кутту болсун, ден соолукта узун өмүр каларыбыз. Ар дайым акыл айткан сөзүбүзгө карайсыз, бирок биздин көнүбүзгө. Апаке, өмүрүңүз узун болсун, көрүп берген сиз болуңуз сөрүбүзгө деп балдарыңыз. 100 калуунун 90 арман. Менде убакыт, сенде жок дарман. Апа, сени көргөнү келдим. Түшүк тартпа, керек эмес чай. Өзүң барда көңүлдү жаз жай. Кызың чексиз бактылуу да бай. Апа, сени көргөнү келдим. Апа, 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 сени көргөнү келдим. Жолум тосуп кел кызым дейсиң, жакшыларга эл болгон дейсиң. Акылманы гүлдөй коп эйлиң. Апа, сени көргөнү келдим. Сен гүлсарым, сенсиң жакыным. Күндө келүү парызым, асылым. Башым дейip тазим кыламын. Апа, сени көргөнү келдим. Апа, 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 сени көргөнү келдим. Апа, апа,
saçlarından baylanayım, kara kaşlarından aylanayım, uzun çaşlarından baylanayım. Emine Emine canım Eminem, gönlüm sensin. Kaşlarına karadım canım Eminem, çaşların uzun ey aman Eminem. Kaşlarına karadım canım Eminem, çaşların aman seni canım Emine. Yola! Vatandaşlar bugün tuğulgan günüm bilen bunday yaşadın dünya turgança yaşa. Her bir günüm жақсылықта ötsün. Ola çıkanın oğuz hurmatın жақсылық günlerin gör. Üylerin maylı sütlü olsun. Daim toykana olsun. Ne maksatla жүрген болсаң мақсатыңа жет. Балдар қыздарың бар сені менен туған ұрық менен ел жұрт менен бақытты болып yaşasın. Sen ушул алтын капчыктардын артынан ушул арзулаган белегибизди тапшырып коюуга уруксат этиңер. Vakılı bolgun, baldarının жақсылығын көрген, oğullarının hurmatını, kızlarının қызматын көріп, ömürün uzun bolup, gelecekte emet bağlagan oy dilek maksatlarınızı bardık orundalsın, densolukta bol. Densolukta bol. Ulan gününün kaymışım, Altaygan baybiçe bolup, baldarının, kızlarının kendilerinin başında özün tutup жүрөдү. Daim densolukta bolma, ömrü uzun bolsun.
ата энеңди сүйүнтүп ааламга келген күнүң кут болсун. Биз кошуналар сага ден сактыкты, узун өмүрдү, ошондой эле Кудайым кошкон жан шерийиң менен өндүргөн продукциялар, ширин асардарыңдын жакшылыктарын, бактыларын дайыма өмүр сапарыңарда бирге көргүн. Ал эми сага аялдын бактылуулуктун чексиздигин каалайм. Калганы баардык өзүңдө бар. Тынч бололу, туулган күнүң кут болсун. Ушул баардык кошуналарың сенин жакшылыгыңа ортоктош болуп, ушул эс алуу жайына келди. Рахмат.